Adik. Iya, Perkenalkan saya perawat Intan yang bertugas pada pagi hari ini. Kalau boleh tahu apa yang dikeluhkan Bapak? ini Mbak, anak saya tuh batuknya tuh udahnya gak bisa keluar Mbak, katanya sakit itu. Sudah berapa hari batuknya? Udah 1 mingguan Mbak. Oh, Kayak ada yang nyangkut-nyangkut itu tuh Mbak. ya. Untuk tindakannya, saya akan melakukan tindakan batuk efektif. Itu tujuannya untuk mengeluarkan dahatnya si adik ya Pak. Oh iya. Untuk prosedurnya nanti Bapak cukup duduk, adiknya duduk saja. Kemudian ada 3 tahap nanti yang akan dilakukan, yaitu untuk tarik nafas, kemudian ditahan, dikeluarkan dari hidung. Yang kedua yaitu tarik nafas, ditahan, kemudian dikeluarkan dari mulut. Setelah yang ketiga tarik nafas, kemudian dibatukkan, nanti dahaknya dikeluarkan melalui wadah ini, begitu ya. Nah, sebelum dimulai saya akan menutup privasi terlebih dahulu. Setelah itu izinkan saya untuk cuci tangan terlebih dahulu ya. Memakai handscoon. Baik, apakah Anda sudah siap? Bisa dimulai ya. Silakan ikuti langkah-langkahnya. Yang pertama yaitu tangan kanan di dada, kemudian tangan kiri di perut, seperti itu. Seperti step-stepnya tadi ya. Yang pertama tarik nafas, 1, 2, 3, kemudian keluarkan dari hidung. Selanjutnya tarik nafas lagi, ditahan di perut, 1, 2, 3, dikeluarkan dari mulut. Oke. Kemudian step yang ketiga tarik nafas lagi, ditahan, 1, 2, 3, dibatukkan. Lagi, sekali lagi. Ya. Sudah deh Pak, dadanya sudah keluar. Sudah selesai. Silakan kembali lagi ke sana. Baik, apakah sudah paham untuk langkah-langkahnya? Oh iya Mbak, Baik. udah paham. Ini bisa dilakukan jika dahatnya masih keluar, tidak bisa keluar. Iya. Bisa dilakukan di rumah. Iya. Pak. Ada pertanyaan lagi? Coba tanya. Baik, untuk selanjutnya jika ada yang diperlukan nanti Bapak dan Adik bisa tampil di nurse station. Iya. Baik, izinkan untuk saya cuci tangan pagi. Iya. Permisi. Ya Mbak, terima kasih.